Bravo, pošaljem broj, napiši reci da zoveš iz škole MŠE, ali ne zovem iz škole jer sad škola, koja budalo jedna škola zvala sad, ajmo mi zvat malo drugačije, idemo se malo drugačije razgovarat. Alo? Ja ću se ubit. Ko je? Ubit ću se. Halo, ko je to? Ubit ću se, majke mi. A ko je to? Ti znaš šta si ti meni napravila? Ko je to? Ti si meni srce slomila. Dušu si mi zarobila. Ma leđa si mi okrenula. Ko je to, halo? Znaš ti dobro ko je to? Ne. Ti znaš dobro. Ja ne mogu vjerovat kako... Ja ću se ubit. Ubit ću se. Ubit ću se. Halo, ko je to? Ti si bila ljubav mog života, ali vidiš šta si mi napravila. Pa ja tebi to nikad neću zaboravit. Pogriješili ste broj. Nisam pogriješio broj. Pa ko je to? Slaven je. Koji Slaven? Znaš dobro koji Slaven. Ne. Ne. Odlično, još me se ni ne sjećaš. Odlično. Daj mi muža. Pa koji Slaven? Šta je vama, čovječe? Daj mi muža. Ma koji Slaven? Šta je vama? Jel mi ne možete dati muža? Ne. Onda ću doći tamo. Doću odmah tamo. Pogriješili ste broj stvarno. Nisam pogriješio broj. Daj mi muža. Ne znam o čemu pitate, ko ste vi? Ja ću doći sad tamo. Daj mi muža. Jao, ajde opet, nemoj mi prekinuti. Halo. Violeta, kako mi možeš to radit? Pa ko je to? Slaven je. Pa koji Slaven? Miškulić, jel me se ne sjećaš? Ja ne mogu vjerovati da me se ni ne sjećaš. Kako? Miškulić, Slaven, pa čekaj malo, pa bili smo ko prsti nokata, sad me ne vidiš i ne volim ja. Pa da li očajte šta je vama, ja vas ne poznam. Joj, majko mi je bila. Pa sad ću ti doći u Rajsnerevu i 7 i poljebat ću te, majke mi, za stara dobra vremena. Pa ti nisi normalan, daj, ajde čovječe, smiri se i pusti me na miru. Ubit ću se. Odeš. Ajmo ljudi moji, idemo dalje.